Sa m'a haña e idea eigenlijk aña pasá. Mi tabata wak riba YouTube, mi tabata hopi hopi documentario, diferente pelicula y serie. Y hopi bia tabata capta mi atencion documentarionan di prison, e prisonnan mas pisa, esunnan mas duro. Anto m'a wak, m'a ripara cu Boneiru tin un documentario di di nan prison, Corsou tambe tin un documentario di nan prison, pero Aruba no tabata tin un, no tin un documentario di prison di nos di nos akinan. Dus m'a pensa, what if nos purba wak si e por bira algu. El a tarda nos un tiki, pero hopi contento cu e resultado paso nos a keda riba dje te cu nos a haña full e approval, nos a haña e green light pa nos por tene e documentario akinan den Kia. E prome grupo cu ta haña full e approval y e green light pa drenta parti paden cu nos camera team y nos team di audio pa nos traha eigenlijk bo ta bisa un album, nos ta bay traha un album cu e detenitonan, anto aparte di esey nos ta documenta tur e proceso. Tin hopi hende cu no sa precies tur e informacionnan cu tin di kia, dus p'esey nos ta traha e documentario tambe pa nos por tin tur e informacion corecto di kia mes, pa asina nos por bo ta bisa trece un documentario riba solamente informacion corecto. Nos ta trahando varios cantica cu e detenitonan, nos ta partiendo nan den grupo. Anto hunto ku e gruponan nos ta traha, nos ta bai wak kuantu kantika nos por sera huntu. E gainan aki ta hopi talentoso, pero nos tin un meta pa e dokumentario aki i e meta ta pa nos trese e mensahe positivo afó. Dus ku e kantikanan aki nos ke trese e mensahe ku kia eigenlijk no ta e kaminda ku bo ke bai, pero despues di kia semper tin un oportunidat mas pa bo drecha di bo fout. Bo por drecha i bai bek den un kaminda una bes ku ta reintegrá bek den komunidat. Anto esei ta tambe ta parti di nos proyekto. Dus nos tin tambe Yalko Antonia di Stichting Yatek ku ta spesialisá pa traha komo ta bisa e ta analisá e hóbennan, e ta traha un e ta traha su su folder, e ta analisá e hóbennan segun su preguntanan. Anto asina e por wak ki grupo. Ki tipo di hende, kon ta bisa asina, ki tipo di detenidonan nos tin nos dilanti, ki tipo di grupo di hende, anto e ta bai traha su workshopnan a basa riba e detenidonan pa nan deskubrí nan full potential den bida, pa asina nan por usa esei tambe den práktika despues ku nan sali. Kon kon bo wak e interakshon di bo persona ku e presonan mes? E ta bayendo hopi bon, e ta bayendo hopi bon, mi ta wak ku ora nan ta ku nos nan ta. Nan ta laga bai un tiki tòg. Mi ta wak nan ta sinti un tiki konfortabel. Anto esei ta loke ku nos kier, pasobra nos kier e realidat, pero nos kier pa nan ta nan mes tambe. Nos no kier pa nan pone un karakter dilanti un kamera, nos kier pa nan ta nan mes. Anto esei nos ta bezig ta ripará ku awoki nan ta bezig ta mustra hopi konfortabel, kual ta hopi satisfecho pa nos. Bo tin, bo tin, eigenlijk bo tin tur tempu pa bo mes pensa. Dus semper pensa promé ku bo hasi algu, pensa promé ku bo aktua, pensa promé ku bo papia. Una bes ku bo hasi bo akshon, bo papia òf bo hasi loke ku bo hasi, ya bo no por kambi'é mas, bo no por trèk terug, already ta too late. Dus promé ku bo hasi algu semper pensa, kòrda ku tin un mañan, dus kòrda ku traha, focus, pensa kiko ta bin mañan. Dus bo akshon ku bo hasi awe, whatever ku bo hasi awe, tin konsekuensia pa mañan. Semper purba di hasi bon pa bo konsekuensianan semper ta bon. Mi mihó amiga, Zian, stim'é hopi, mi mama tambe, mi rumannan, i mi welo i mi welo, i mi bròdernan dja serka no, nan sa ken nan ta, lòf pa nan tur, mi bay kita kaya. Souiso mi mama, mi tata, mi rumannan. Kumesa lo bro ku mi sima nan manda mi ruman wan mi famia nan tawa pa mi awa paso te dia djawe ta nan ta uniko dos ku ta drai rilo. Oh nan sa mi stima nan tur tur si e ta mensahe no. Un Pasco dja gosta di un Pasco nto ya ku mi ta komprendiendo mi fout nto mi lo kuminsá siña binan kada bes dia pa dia mi ta sinta pensa loke mi a hasi òf kono ku mi a yega a hasi kono ku ta stroba mi awoki pero mi ta ya mi ta siñando si. Bon Pasco pa tur hende ya. Manda mensahe mi mama, mi tata, ku mi bròna ku ta real real bròna, stima bos nan masha hopi mes, mi ta ei tur tur. Bon Pasko na tur hende, mi ta spera boso gosa dia di Pasko. Bo mesa bon Pasko pa tur hende, bon aña. Mesa celebra e fo, pasobra nos a ta aki den bo mesa. Oh, mi ke bisa mi tata, Ismael, pa e no wòri ku mi pasobra mi ta bon aki den. Pa ora mi sali tur kos ta bai ta bon, mi ta bai hasi mi bèst. Bon Paskua tambe p'e, bon aña nobo tur esei. Mi ruman hòmber Dailano, mi ta mi ruman hòmber pero ta un bon bro, bon bro di mi, semper a yuda mi den malu. E tambe Dailano, tin lòf p'e hòmber, hopi lòf p'e hòmber, hòmber ta true. Dios ke da si bo ko, anto e sa de e konsekuensianan tambe, dus mi ta kere dor ke ta wak mi ke den esaki ta e por hasi afó no, e kambia su mes. Anto e mi ruman tambe, tur mi rumannan, stima nan tambe. Mi ruman chikitu, entonces mi wela tambe, love pa mi wela tambe tambe. Si nan wak e koke enton nan sa ku mi ta pensa riba nan awa. Ata mi den kia, mi ta mira tur bo wakernan tur dia.